Korwa ase ensemo ya Bonyakoni yogotoka bono ase ward ya Masimba, ebunge ya Nyaribari Masaba ime ye county ya Kisii nigo bono eganetie obokonyi. Eyio nkobwatekana oyomo bwenka eyio ore omwana obo okonyara gotwara oboraire ase eke egetambe bono. Omwana oyo egotebekana buna nigo achagete gotwara oboraire bw'okobimba amagoro ase omoerio egotebekana buna nigo atogete abwate oboraire bw'enkoro. Koreng'ana nenka eyio nigo bagoteba buna goikera bono nigo batumekire enibo enyinge gokonya ebinto biabo na mbaranyore obokonyi bonde bwensi. Nigo chingaki echi banyarire koboria abanto abaye konyara gwesokia kobasira Erio banyore ebitoki buna enchera eyemo y'okonyara gosira omwana obo anyare konyora obogwenia, magega y'ogotebekana buna nigo abwate oborwaire bw'enkoro. Nabo mbwate omwana aiga omorwaire korwa January, nario achagete korwara. Nkamoira bosongo agapi akaegwa amariogo, akanywa agakora emetienyi sita bado tachi gokanyeka, naende akagenda korwara gocha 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 akobimba amagoro. Twamoira ichuni, ong'uswa amache, naende still naende ong'ea kobina. Bono egachia egaika omotienyi oyo ogatano omwaka oyo, nebwateraneti, tokakora ki? Toka agatebiwa agende ichuni akorerwe operation. Agakorerwa operation, akarusiwa omwana amatuko ataraba, tokabwata tokamoira general, enursery. Akabera ororo akabe tokabera chiwiki ibere. Omwana oyio agasira, akairana nka agatugutwa. Bado omwana oyio nabo agendererete esese, okobimba, tokairana nka. Naende korwa nka, naende bono omwana oyo naende akabimba mono, amagoro, obosio, amago mpaka ebinama iga mpaka emekono. Bono ngasinywa nki ngokora, konyora chibesa chiang'ereirie. Abaamate bagankonya nka iga iga, naende nkamoira ase akorokwa enyagitari ekorokwa Rufani. Rufani eyio nero yamopimete, egasokia oborwaire, oborwaire obwo batete oborwaire obwo na obwa enkoro. Chibesa chiang'ereire timbwati kende, gaki onde orankonye neba omogavana, neba omwesimigwa Manduku, gaki oyo obwate akore ki? Ankonye morusie risiko. Ase Abasamari baria babwate omoyo bw'ogwancha, enamba nere eyio, 0711 633 178. Abairi na abasani nabo tware koba request ase omoyo bw'ogwancha, mochiche mokonye omogaka oyo iga na mwaye ase eng'encho y'oborwaire obo bwabaenkeire, na bono mbabwati motwe na magega. Abarai baito, chakera omo MCA bwe eward eye iga, Honourable Posy Mairura, inchwe ase enka eye iga, Rigia abasani bao, mochiche amo buna abarai baito, tobwaterane tosirie oborwaire obo, ase engencho omwana oyo obeire gakorwara ase engaki entambe, naende bono oborwaire abwate igo bore omochando bw'enkoro, oyio otakeire enibo enyinge, eyio ya.